squishy collection ya. Tapi sebelum mulai jangan lupa di like, comment, share, and subscribe. Oke. Jadi ini adalah tempat squishy-nya. Ini squishy bag-nya. Ya. Kita ambil yang pertama. Ini yang pertama. Ya, ini dia yang pertama. Bentar guys, ini yang pertama, lucu. Ini karakter kartun gitu. Oke. Terus yang kedua, bentar. Ini yang kedua. Ini kayak semacam semangka-semangkaan gitu. Ini matanya kayak nggak kelihatan. Terus ada lagi yang ketiga. Jadi ini yang ketiga, ini Sushi Squishy. Ini yang paling kecil. Lalu yang keempat, ini yang keempat ya. Oke teman-teman, ini yang keempat. Ini slow banget. Tuh ya. Tuh. Ini keempat. Lalu ada yang kelima, yang paling slow. Oke, yang nggak slow itu yang kelima. Kita ambil dulu guys. Ini yang kelima. Oke, ini nggak slow. Oke, langsung balik. Oke teman-teman, segitu aja video squishy collection dari aku. Nanti aku bakal bikin yang part kedua. Tapi jangan lupa di like ya teman-teman. Makasih.